Sing Rongphar ahem Barithe ase karkli pon. Lakhijan along container dangkep LP truck kachingkoi. Non birta angton pen arjupon sinang. There niphai 24 arni kangsam porphai 7 ra chitim apor malom Borjan Police Station keparlo Dillai Sarihojan kacheleng atovar Lakhijan side Merit School adung adu kekek along container LP truck kachingkoi. Container LP truck number lake AS01NC4009. Driver lapen handyman ke kat-et ajok birta rip bom apor ahut anke pangthekpon longlelang. Tongsekot pen Borjan Police atum adim an paledunsi kreng lapen recovery van pen pavungsi do-an asai supari dengponsi Borjan thana an pondetlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nijang Karbi Anglong lakha nerkep Hamren constituency keparlo There niphai 24 arni Serlongchot Ganesh Engleng arong amekar Sing Rongphar ahem Barithe ase karklipon. Labangso ase karklipon along kurusar akehai Kendro Rongphar lapen Babu Rongphar, arnam achor aman pen kachetongdun akehai Bidya Sing Hanse, Babu Rongphar, Sekari Rongphar, Borsing Rongphar, Hemari Rongphar lapen labangso amei along man kethenei habe arpu lake akehai Kambura Teron lapen penang an ari asangho atum chetongdun. Bangso Barithe ase karkli along kurusar nangkethan pachinidun ateng ke vomut vokan chorkli chophejo pusitame mesen. Lapen labangso Barithe karkli along chethok chijirpon lake aphusar amen Rengphu Senot, aphisar amen Mekri Terangpi, loksar amen Sing Ingti, angjir amen Kasang Rongpharpi lapen aphili amen Kache Ingtipi, aphili apenan amen Seng Teron. Alanglitum aphan chethok chijirponsi Barithe ase karkli ingsamjin pen kebi kethi sarpi sarpo aklem angkor chetongdunsi mesen pen pachunpon. Tangte alanglitum alamthe pen le arjupon thu sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini ladak nelitum Serlongchor Engleng arong along neli don atum bang sining recho arnam chordom chordi lo chethok chijirlo. Lapen nelitum longri habe, longpat habe, chomkre ni phangkre ni aphuthak longri longpat atum anta longri krehini do, longri phli do, hima do, anpar habepi, umaha lapen kiling do. Nelitum longri phli dak nangchetongdun. Lapen neli abangke pini ke rong asar pusitame Ronghang habe the amansi deng nangkoklo. Athe nelitum dak nelitum center isi chom asar atum ansi nelitum rong asar do-ansi sar bangkre ni ansi nelitum lottery pathu amat Ronghang habe the abangsi puri ronglo. Sitame nelitum dak neli don atum chojun choku sitame pini arni abangke mei angsam thai angsam ni aphansi neli ta rat atum aphansi ta choningrilo lapen mei angsam pu pusi neli ahin pen ta choningrilo. Neli men ke Biren Sing, Rensing Teron, dak Teron Angbura lo. To, pini arni ke dak Sining Recho Kardom ke athe neli ke dak pensi arloso ta ke karpang ra amat, lasi ne don atum, ne ong atum, lasi ingjir arlo akebi pu harha khok tibuk nangthurdun tha pulo, nangthurdunlo. Lapen kardom kardi akan amut anta langdunlo, nangchelang pon langlo lapen songbong ta choklem chodam dak ne don atum puru puri phandar puri ingkru puri ingtong puri ubi choi thari choi. Amat neli abangke, neli men ke Longsing Bey, kedo ke Phangcho Kabo, Phangcho Kangbura ro. Rosa Rosi Tokbipi ahin pen pherangke amei along lamklar kachipi nangkok alamthe kedamtang There achiklo niphai 21 arni Karbi Anglong arlo prekjam a news channel do-an along keklangpon Karbi Anglong Women Justice Forum KWJF chunbang Priscilla Terangpi ahin pen Mrs Rosa Rosi Tokbipi aphan karbok alam aputhak pini klardak pen rat aphan puthot kapachini. Sonsi klardak evidence ritarlip-et pensi ase dengnangji pusi Karlitang Noken Ingleng achor Mrs Rosa Rosi Tokbipi ahin lamthe chepaklangpon. Tangte Rosa Rosi Tokbipi alamthe pen le arjupon sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Date 21 laga news te, news heading te moi ke Rosa Devi koi kena ulaise. Moi Rosa Devi nohoi, moi Tokbipi ase, aru moi purana document te bi ketia bi ami Devi thakai nai, moi ke khusi khusi tai khan Devi hali dise. Moi ke nahudi kena. Ante ami laga ghor te Karbi Anglong Women Justice Forum Priscilla Terangpi ahi kena question kurisile ki moi kinika para Karbi title use kuri ase koi kena. To ami to ami nijor para loa laga title bi nohoi, husband side para hi dise ami ke. Ami laga mota aru mota laga baba para hi ami ke Tokbipi title dise. Ami laga mota to Noken Ingleng hoi. Aru ami laga voter ID bi ase, tate bi husband name Noken Ingleng ase. Aru ami khan ke itu bi ase, election certificate, itu bi 2012 laga hoi, itu bi ase ami tu. Aru ami ke caste certificate bi ase, jote ami eta Karbi ase koa laga proof ase. Ami nijor para loa laga nohoi, itu ami laga mota laga family para hi, mota laga baba para hi dia ase. Etia tai kun laga dise, kinika dise, itu to ami bi najane. Ji dise, moi itu hi cholai kena hi thaki ase. Aru same time te ami ke aru ekta blame dise ki ami osor manu ke dhomki di kena ami Karbi title use kuri kena mati itu capture kuribole kuri ase. Moi manu ke case de, itu karne moi kobole mon jato, moi nijor para kina laga mati hoi, ase ami lote itu documents bi. Ami 1997 para ami laga baba ama para loa la mati hoi. Aru moi nijor mati te hi thaki ase. Itu ami kunu laga bi mati loa nohoi. Moi ke itu enika ini blame dia hoi. Moi itu para itu clarify kuribole karne apni khan ke itu document bi dikhai dia ase. Apni kuntu village te thaki ase present? At present to ami Lahorijan te ase, opposite to police patrol post. Ami tate thaki ase. Hoile bi ami poila bi ami la husband family itu Dhonsing Ingleng gaon te tate thaki thakise. Aru moi ama ghor to yate ase. To etia mota bi morise, kun bi nai, itu karne moi bi yate ahi kena thaki ase. Ami la bacha bi duita ase. 12 sal laga ase dangor tu, takhan school pora karne dukh pa karne bosti para up down noha karne moi nije ama ghor te ahi kena thaki jaise. কোনটো চাৰতে আপোনাৰ হাজবেণ্ডটো মৰিছে? Ami la husband 2017 te morise. Karbi Anglong te thaki ase aru age future bi thakibo. Ami Karbi manu lote mila mili kuri kenai thake. Etia bi moi bisi jun logote mila mili bhal hi ase. Aru ami laga bacha khan bi future bi yate thakibole ase. Moi la bacha laga naam bi Karbi title hi likhe, Leonard Ingleng ase, chukri tu Nora Ingleng bi ase. Tai khan duijon karne bi future te Karbi Anglong te hi thaki kena mil milap hoi kena thakibo karne sob manu ke request kuri ase. Sob manu ke moi request kuri ase, ami ke fake nabhabibi, ami document bi ase, aru moi Karbi title loise mane etia mon pora ase, nijor ke Karbi hi bhabe aru ami Karbi hi hoi, aru ami bacha khan bi Karbi hi ase, age future bi enika hi thakibo. Apni ekbar request kuri kena apni khan ami ke fake nabhabibi, janai di ase.